Emyoga ei eminyeeto ebaire neeyega erimu okubaziira, okwombeka, okukora eby'amashanyarazi n'okukora emibazi y'ekiiraguju aha rukara rwe omuri Bushenyi disiturikiti kandi bakasitamira ebibuuzo ebyatebeekanisiibwe minisiture y'eby'obwegyese Buri mwegi weena abaire naashashurwa gavumenti ya Uganda kuruga aha kutandika mpaka aheereza. Abazaire bari aha Naabeshengyereza mureke tushomese abaana boona na munonga omwana w'omwishiki. Omwana w'omwishiki n'ekirabo ku akura yaaba gye agaruka owaabo agitambira. Janet Mugisha naagira ngu omuranga ogu ogwa Skilling Uganda n'ogw'okurwanisa obworo. Nitwenda ngu abantu bagyende batandikeho emirimo. I stated it categorically that Uganda is not industrialized. So noza kwihaho emirimo? Emirimo teriho. Orwo rukaba orutaro rw'amaani. Hati aha nokyenda ekishuba. Ogye oti mbwenu hati obu mwamara emirimo eriho naza kugyenda ngibarondere. Ba maama, ba taata emirimo teriho. Dan Mugyenyi orikukora eby'obwegyese aha Bwishaka Bushenyi Municipality kandi ojwekiire omugyenyi mukuru Ori omuhandiiki wa minisitule w'eby'obwegyese nari shi Permanent Secretary arabwire eminyeeto eyahugiire aha kushoma ebigambo ekabura kushoma okukoresa emikono ngu bariyo nibaza ahabi. Abu turikushomesa nibahika n'aha omu yunivasite kandi baaza kuhika omu yunivasite ningira ngu abazaire nibaba bagurize buri kimwe eki baine bariire na loans. Omwana n'ori omu nasare nibamuriira loan aza omu primary bamuriira loan kwonka akiheza yunivasite oshanga ataine eki arikukora kihango. Oku aha tukeega ebintu mwabireebaho amashanyarazi, amahega, okubaziira ebiharaani. Ba abaana bo nibaba nibakurira kimwe okwe, babaziirira kimwe, nibagura amashanyarazi, nibagira bata. Abarikwebembera eitendekyero eri nibasiima gavumenti. Kwonka challenge ahu eri, twine abakozi. Nk'oku waabareeba aha, twine tu graduates, university graduates, twine abaine za diplomas, twine abaine za certificates, bashomire baakuguka omu by'emiti, botany, baakuguka omu by'emibazi, baakuguka omu bya primary health care. Abeegi 67 nibo batungire amabaruha g'eby'emyoga etari emwe n'emwe abarimu omunyamakuru Chris Mugasha Ahimbisibwe atungire satifiketi eya Agroforestry. Kamushaba Hillary. Gashakwa Michael Atwakiire.